Huriani Tuhan na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalaho tarulihita sian hata ni debata martangnya kita. Dami ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Huria ni Tuhan hata ni debata na saur tuhita dia palatikion. Dia nek mai sian buku 2 Musa bid 24. Mamuka mai sian ayat 10. Masohok mai sa tu ayat pa 10 pituhon. Laos tajahama odo hata ni tuhata. Alainin na si Musa matu Jehovah. Ia ale Tuhaku yang guau dang jolma parhatau. Nang olak ni natwari, nang olak ni natwari sada, nang olak ni dung makatai hodoh na posom. Ay do pamangaku jala halang dilaku. Dungini na Jehovah ma tu ibana. Tung isi mamabahen marpamanga jolmay. Tung isi mamabahen nangungu manang nanengen. Manang na marnida, manang na mapitu, daau Jehovah do, ope, lao maho, hudongani pe pamangami, hupoda hope tuho sidohonomu. Dungini na si Musa Muse, ia ale Tuhan, wasuru ma manang ise lomoni roham. Jadi tarima situtuma Jehovah mida si Musa di dokma. Da disido si Aaron ahami margalevi huboto do padde ibana makatai ida mahut i peruar ibana majupak koko ya dukko di ida las marohana di bagasan dungi dipakulingi maibana jala tuturhon akka hatai tu pamanganna hudongani pe pamangamu doho pamanganna hupodaho pe tu hamu si bahenamuna. Ibana pe sikakmu madok tu bangsoi. Ibana hira pamangamu jalaho hira debatana. Tiuk madoho tu koto di bagasan tangamu. Hite-hite mabahen akka tadai muse ido yang gosahana. Dihita kadamang do dainang na inolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Duka jahai matur pu jami taon gabe taringok doami secara pribadi. Ditikin na rohami manopot akka ruas. Nang mamilik na sida mabain gabe donga situa mangurupi di pakubasyon di tonga-tonga ni Huria. Piga-piga halak. Sajot-jot do madokon unang mahami amang padita na asing ma. Unang mahami amang situa na asing ma. Gali do piao, poso do piao, geleng do pia kaya na koku do akala na asik. Jalaragam do pe alasan na jojo ima di patupa. Suang-suang ini di bagas na kaparngolo si ganupari, jot do tajuk pangya manginang. Mura si tutudo, patudun akahagaleon, mono ima dang pas di roha, dang pas di pikiran. Alai si pata mago do ima hagaliun na adong ima didirita molo pola pas di roha do pikiran. Talu mobi ma ibarat na di hari-hari na perpudion di pilkada serentak andongan dia ke kepala daerah. Gudang doon merasa lebih hebat imana sian na asing. Didok ma ama tim sukses mendokan na asing. Bahasa bosong ni adong parutungan na. Ale molo ima disuruh makobasi dia do pani debata. Torak kahagaliun na do dipatudo. Dihita salhu na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Porse do hami. Sudenang jolma di tonga-tonga ni portibion. Arong do hagaliun na. Padita pe. Arong do hagaliun na. Las isi pe arong do hagaliun na. Jala sudenang jolma tong arong do ima kelebihan na. Ale dia do na ke pakyota makobasi hobar imalomoni rohani debata.
Marhite-hite turpu jami taon neng takas di pa adar tu hita ganuk marsada-sada. Songo dia debata nama jauh nama milit si Musa sa tonga-tonga ni bangso Israel na di bagasan si taonon nasida. Dung ima raja Firaun margatti dang adong benama nada ima si Joseph nahinan anak ni si Jakobi tubuma sogonirohan ni halak Mesir maradok pokala Israel. Adong maaturan di hati hai molo tajaha di buku ima dua Musa biduna parjolon di bain aturan Firaun ma neko bunon na sudinang akan aposo akan danak na baru tubuh. Alai marhite-hite huaso ni debata nunga dipilit ima debata si Musa ditiki dibortien ni dainang na dope. Malua maibana gabe pola maimana magudang 40 tahun lilingna di istana ni Raja Firaun di tonga-tongan halak Mesir. Parsikola di bana doson do akapar huaso manang imaka bangsawan 40 tahun ibadah liling na disi dipersiap debata asa marbisuk ibana asa malo ibana manang secara sederhana nanang dohon ni debata disi si Musa ma satu-satunya halak ima Israel na malo di zaman i buasa alana halak Israel na asing gabi hatuban ni halak Mesir do. Alai marhite-hite waso ni debata marbisuk mai masi Musa marbinoto marsikola na timpo. Jalo 40 tahun ima kemudian istilahnya sonari melanglang buana ma Musa si Musa. Lari ibana sian tonga-tonga ni halak Mesir. Magodang ibana di daerah Midian. 40 tahun ibadah gabe parmahan. Jadi secara kualitas ngari boto debata halu bia di si Musa. Ido bay ro debata manopo si Musa masuru ima si Musa asa gabe parhitian ni debata nana yang maju pangi aka paruhason ni hala Mesir laho paluahon ima hala Israel. Ale ahado naboy mata bereng senturpu jami tau. Diayak na pasapuluhon. Dido ima si Musa madisi. Ya ali tu hakku. Yang gua udang jolma parhata au. Nang olak ni natwari. Nang olak ni natwari sada. Nang olak ni dung makatai hodo na posong. Ay do pamangaku jala halang dilaku. Di bagasan bidu paupaton. Terjadi do ima komunikasi yang sangat alot antara si Musa dohot ima debata. Di boto debata manang ditada debata do ima si Musa. Sanggup boy. Alai si Musa selalu do ibana berfokus tu selalu akka hagaliu na adong di ibana. Pola do terus ima dijua ibana akka hata manang pasuruan ni debata. Pola do totong ibana dilulu ibana si dalianna. Dang buya Tuhan. Nga asing masuro. Nunga dido ima debata hudungani peho. Ale tetap majua ibana. Dang buya Tuhan. Nga pole dido ima debata. Apa makatai marhite-hite o. Tetap ima menolak. Bahkan pola do saya terimas debata. Rimas ni debata. Na dipasah na disodang patudun uhum ni debata. Alai ima rimas ni debata patudun huaso ni debata. Di patudun ma huaso na tu si Musa. Gabi mangoloy ma si Musa. Jugul pe si Musa. Sa jojo ibana manolak. Alai di madung patudun debata huaso na. Gabi mangoloy ibana. Gabi olo ma ibana disuruh debata. Didongani ima abang na. Siaron. Gabi ibana ma parhitian ni debata. Nanang paluahon akka bangsoy. Dihita kadamang do dahinang na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Molo imata buat maturpu jami taon. Tu bagasan parngulota sigadu pari.
Adong dosa sitong na dua hal. Natung masareko ima situtu neko berengota. Na parjolo sahali. Jojok dohita songo si Musa. Na makobasi di adopan ni debata. Alay sa jojok do imata do imakahagaliota. Dang sanggupau. Dang boyaw. Maka ketika kita terlalu berfokus kepada semua kelemahan-kelemahan kita. Kita akan melupakan kekuatan. Kita akan melupakan kuasa Tuhan di bagasan parangrota. Hape amanginang. Molo disuruh hita ganuk marsada-sada sa sitongna. Tulis som maso hagaliw mo do ima halubiamu. Pasti hitang gudang manulis so naka hagaliw ta. Hape ditop pa debata jol may. Tumiru rupana. Tudoso tu pangalahona na marlapatan. Gumodang do halubian ni jol may madiliw debata. Daripada kahagaliw na. Alay dosa itu na jujub mabajol may gabi holang mamereng akka hagalion na. Alay na paduah na manginang. Debata di bagasan ni maturpu jami taon dang dibereng iban akka hagalion na pinili na. Alay fokus ni debata mamereng ima pajowon na. Manang haradion ni roha na jinuna. Lapatan na sungod dia. Isipin na jinyo ni debata. Nunga totong didongani di bata ibana. Totong di permudu-mudu di bata. Jalan molo sudi dan akan najinoni di bata dan dipasok bu di bata. Ketika Allah menyuruh, ketika Allah mengutus, maka Allah pun pasti mendampinginya. Ketika Allah mengatakan engkau kupilih, maka Allah juga akan mempersiapkannya. Hal ini dihita kadamang dok dainang. Nenolonga di bagas satuata Yesus Kristus. Memang molo tumpe imajol mai di toppa debata tumiru rupana tulus tu pangalahona. Alay memang dak kaya jol mai ma sempurna songoni ma debata. Totong do imajol mai adong akahagalion di bagasan akaparngolona. Buasa pola ima di debata akahagalion ni. Na parjolo sahali asa unang tubu akagijang ni roha di jol mai. Molo sudina akahalubian narong tu dua kagijang iroha. Tapi ring mason naro na manginang. Hulang sahoti dua dong mahalubian na siyandungan na. So ina magijang ni rohana. Hulang sahoti do ima siyadungan na. Baikun hatanon na mabigyon. Maka ketika Tuhan menciptakan manusia itu. Memang dengan ada kelemahan. Tujuannya ima asa unang gabi tuwa kagijang ni roha. Ima dijolmay. Na paduahon. Amang inang buasa ima di toppa debata jol mai tumiru rupana tudo sima pangalahona ale teta ima ado akahagalion. Asa totong do ima jol mai fokus tu pajo ni debata. Ado ima tujuan ni debata ma jol mai mana-mana pa jol mai. Asa parhitien ni debata. Perpanjangan tangan Tuhan. Maka fokus manusia itu tidak melihat segala kelemahannya tapi fokus kepada panggilannya. Tuhan di toppa hoau di bekau imadison pergugoya. Umma makana ima debata akahagalioni. Fokus tu akka panggilan. Namangyo amanginang molo nunga fokus ima tu akka pajota musenang. Asa bolo ado akahagaliota asa marsipasi ko pa duita manginang. Ditonga-tonga ni parumah tanggaon jok do memang adung hagaliu dia mata, adung hagaliu di nata. Ale di bagasan hagalion ima individui iko bodo mar pasikopan. Inatai iko bodo ima di pasikop hagaliu dia matana dada gabi di paburnang-burnang. Amatai pe kusongon ido. Labatana supaya saling melengkapi sebagai tubuh Kristus. Maka ketika kelemahan itu ada, Tuhan menginginkan kelemahan kita itu untuk saling melengkapi. Dengan ima halubiaku iko di mahu pasikop dua orang adinatakku. Dengan ima halubin nataku iko di pasikop dua orang aku. Disima tari dakasa daun. Dada gabe ima akahagaliun nataboto sa nakadong ata dalatta. Mamisak-misak nasida. Alay dalatta do madunghani manugu nasida. Asa tung margogu nasida di bagasan akahagaliun na. Napawaton, buasa ima debata akahagaliun ni. Asa totong do hita marpangusad dito debata. Maulo ado nga kahagaliuta, teta may mahwaso ni debata marpangusad dit kita tu debata.
asa molo nungamar pangusadek kita tu di bata di dongani jadi durupe di bata hita. Molo pola kah lebih sudia manginang tubuh gijang ni ruha dango lebih mar pangusadek tu di bata. Harus sonari pe manginang gudang dojon masih sonari on nunga gudang kahagaliun na alang ono mar pangusadek tu di bata. Tetap ima mangasa pikiran na, tetap mangasaun akka parbinotuan na, tetap mangasaun akka gogona. Alai dipangido di bata hita, molo tumpe ado akka hagalio di bagasan akka parngota. Ima dalatta marpangusade tu di bata. Ima dalatta marpakirimo tu di bata. Ima dalatta mapurus tu di bata. Ima dalatta sada dohot ima di bata. Dihita akka damang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu ojahan nasa tu hita. Molo dibahas Indonesia doko siap sedia memberitakan firman Tuhan. Manang hobas marbarita nauli. Ahadona nang buat tota. Gabi bohal na mangulu. Siap turpu jami taon. Uduk dinaukan pasahan na kalingan. Na parjolus sahali amanginang. Unang jua hamuna pa joni di bata di bagasan parngolom muna. Di dia pehita. Di bay de bata. Di dia pehita maringana. Di dia pehaka ulotta di tonga-tonga ningoluta siganupari ikon hobas dohita marbarita nauli lapatana songo dia kaparangeta aka ulotta aka pikirata ikon ulaon napataridahon aka holong ni di bata berarti dang adong be di bagasa ngolutta rohana mangototoy dang adong be di bagasa ngolutta ka hosom dang adong be di bagasa ngolutta ka teal alai di bagasa ngolutta totong marbaritahon manamar parange hobar tulo moni rohani di bata di jo di bata hita di tonga-tonga nyaka parngolunon asa totok kubasita patupaon akka barita nauli marhite hita ka parange sigano pari napadua damang dainang seturpu jami taon nang diajari tu hita ganuk marsada-sada molonunga di jo di bata hita lao marbarita-barita nauli. Berat di kopos doro hatta di dongani di bata hita. Amanginang porludo imari mangata musenang. Rojes Kristus tu tonga-tonga portibion. Alana di boto ibadah do hagalita. Dang margogo hita. Mangalak ka dosa. Dang margogo hita manubus dirita. Dang adong me paranget na bui mata pangasahon natama dia do padi debata. Hagaliot situtudo di bereng debata. Ido bay disuruh ma anak na nasasadai ma Yesus Kristus. Paluahok kita manogu hita. Asa unang gabi mate ita alanya kahagaliot. Alanya kadosa. Ditobus kita. Dipasikop kita. Dijo kita. Asa gabi margugo do hita amanginang. Alanya amanginang. Dipangido turpu jamita tu hita. Molotong si Musa sa jojo ibana patudun akahagalion na. Ale anggo hita manginang. Iko ni mata patuduhod do akahalubiata. Laho marbarita nauli. Jangan pernah engkau fokus kepada kelemahanmu. Supaya engkau bisa maju. Tetapi fokuslah kepada seluruh kelebihanmu. Supaya engkau terus mempermuliakan Tuhan. Tetap maju sesuai dengan kehendak Tuhan. Dapat pudi sahali akadamang do dainang. Kami memang termasuk lomuhid do rohanami menonton akapilim. Termasuk ma pilim-pilim ima superhero. Salah satu pirim ima favorit nami ima film superhero na Marvels Endgame. Di bagasan ima pilimi gudang do aktor-aktor. Adong do disi ibaratna Iron Man, adong do disi Captain America, adong do disi ima Hulk do akan asing. Di bagasan pilimi takas do di bani ma sutradara molo dang mamake kecanggihan teknologi ima Iron Man dang margogo ibana. Kekuatan di mana ima teknologi. Molo Hulk molo dang muruk ibana dang belga dagingna. Eko muruk imana sabui ma belga dagingna. Molo Captain America dang margogo imana molo dang adong ima topang pelindung nai. Perisai pelindung nai. Nah, alai
berani do nasida mangalok kahajahaton. Marhite-hite ma kelebihan-kelebihan na. Gumudang do kahagalion na. Ale berani nasida. Basa boy nasida berani. Ala na fokus nasida tu kelebihan na. Dan tu kahagalion na. Sada nasida. Akhirnya bodoh ma di alo nasida najahati. Ditiki fokus nasida, gabi skop nasida. Gabi talo akan najahati. Mono hulang sahala di iron memang lang sanggup. Mono hulang sahala di sihul bilang sanggup. Nah, gabi tulus-tulus do namang. Emang pilih hanya sebatas fiksi. Jauh daripada kenyataan. Tapi ini menjadi sebuah pemikiran yang sangat baik bagi kita. Ada nilai-nilai yang positif. Nah sesuai do imahatan di Tuhan no nekon bereng otas yani. Lapatanna molo marhubas sita mangalo aka parjahat di tonga-tonga di portibion ikon ni masadado hita aka parhubas ni debata aka jolong partikon. Na paduahon siya ni mapilimi buhi hame buit di maruji-ruji molo tumpe do aka hagalit ta manginang alek kun na tapatuduhon aka halubiat ta do. Molo aka halubiat ta imana tapatuduhon bodo makukupi aka hagalit ta. Alay patudo naka hagogo na manginang manang kahalubian dan gabi tugijang ni roha. Alay di bagasan nakasaran ni roha. Si Musa ditulpu jamitang. Dung dijo di bata ibana. Dipersiap po di bata imana. Didungani di bata ibana. Nakita pa manginang. Ikopos dorohatta. Didungani di bata dohita. Diurupi di bata dohita. Totong do di bata. Memperlengkapi akan narikot. Ulaw ta sonari, mangulahon akalo moniroha idibata. Amen martanya kita. Moliate mahu pasa ruanami tuho ali dibata jauhuba dibata amanami. Taruli dohami Tuhan. Marhite-hite hatam dia pala partikyanon. Ajari totok kami Tuhan. Asa totong hobas pasaton barita nauli. Asa unang behami berfokus tuak kahagalion nami. Aleko porsia dohami Tuhan. Doanganamu urupamu dohami. Gabi margugu hami hobas pasato nakahatami. Mulihati Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madhita kadamang do dainang. Tuhan mamaso-maso hita.